Ӗҫ те ӑстаран хӑрать. Чӑваш Енре пӗрремӗш хут кӑмака купалама пӗлекенсем ӑмӑртрӗҫ. Ҫамрӑк профессионалсен чемпионачӗн тупӑшӑвӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Ӑмӑрту лаптӑкӗ – Шупашкарти транспортпа строительство технологийӗсен техникумӗ. Ӑна ахальтен суйласа илмен. Вӗрентӳ заведенийӗнче ӗҫ профессине алла илме йӑлтах пур. Пысӑк опытлӑ вӗрентекенсем те, ӗҫ хатӗрӗсем те. Иккӗмӗш курсра вӗренекен Иван Бойкин кунта прораб ӗҫне ӑша хывать. Анчах вӑл строительство ӗҫне ертсе пыма ҫеҫ мар, кирпӗч хума та вӗренет. Конкурса хутшӑнаканӑн тепӗр пилӗк ҫамрӑкпа пӗрле кирпӗчрен кӑмака мӑйрине купаламалла пулчӗ. Камщик профессийӗ кирлӗ ӗҫ арҫын валли. Малашне те эпӗ лайӑх ӗҫ тупса ӗҫлеме вырнаҫасшӑн. Ку модуле строить тунӑ чухне кӑштах йывӑртарах пулчӗ, мӗншӗн тесессӗн рельефный кладка унта пырать. Кирпӗчсем тухса тӑраҫҫӗ тӑвалла. Вӗсене йывӑртарах тытса тӑрмашкӑн. Кӑмакаҫӑ ӗҫне пӗлекенсем хальхи вӑхӑтра сайра. Вӗсен физика саккунӗсене те шута илмелле, тӗтӗм ҫулне йӗркелемелле. Ку професси WorldSkills программине кӑҫал ҫеҫ кӗнӗ. Ҫавӑнпа та регион тапхӑрӗнче ҫӗнтерекен тӳрех Краснодар хулине наци чемпионатне кайӗ. Вӗсен ӗҫӗ, конечно, питӗ ҫӑмӑл мар, йывӑр ӗҫ ҫакӑ каменщиксен ӗҫӗ. Кӑмака тума пӗлекенсем республикӑра та сахалрах халь, ӗлӗкхи пек мар. Ҫавӑнпа та ҫакӑ кӑмака тӑвакансене вӗрентме халь уже ҫӗнӗрен пуҫларӑмӑр ӗнтӗ. Тӑрӑшаҫҫӗ ачасем, ӗҫӗсене хитре тӑва тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсен хаклаҫҫӗ тӳррине, вӑхӑтра тунине, мӗнле кирпӗчсемпе тунине, кирпӗчӗсене касаҫҫӗ тӗрлӗрен вӗсем тӳрӗ кӑна мар, чалӑшшӑн та касаҫҫӗ. Чӑваш Енре ҫамрӑк ӑстасен ӑмӑртӑвне ирттернӗ май ӗҫ профессийӗсен сумӗ ӳсни палӑрать. Тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн ҫурри ытла техникумсемпе колледжсенче ал ӗҫне вӗренет. Малашне те кун пеккисен йышӗ ӳсессе ҫеҫ шанаҫҫӗ. Кирпӗч хуракан е ҫӑкӑр пӗҫерекен нихӑҫан та ӗҫсӗр лармӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Шоклев.